Tuin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian simi kan min si ko seh. Tuzing ah hin bantukin caan nan ka thiah tikah hin ka minung sinan khua ka ruah tikah ziah hi keimah misual bik mi molh bik cem hi zei ruang caan ka thiah na ti khua ka ruat tawn. Khua ka ruat khat cu khua ka ruah tawn lio ah hin ziah mi caan hi keimah thing ka thiah hna nupi ka neih chawng ah maw mi ka thiah hna kal tlang si man ka duh hna ka ti. Ka van i cen pah lo mino cungah khan keimah cu mino zapi nih theihmi ka si hmunchung le ka dang ai sehmi ka si. Chim le rel cu ka thiam lo taktak. Pathian nih minung hi an kan ser cio ah hin talent kan pek cio. Mah kan talent cio ah hin kei hi chim lei le rel lei cu ka thiam lo taktak mi ka talent si ve. Cucaah tuzing ah hin ka rak chim tikah hin Thantlang lei ah cun kan upa pakhat pa nih chim tawnmi cu bia nan chim tikah hin zawng hlei nan chim lengmang kan ti. Tuzing ah ka chim tikah hin a tlang zong kai caan um la, a lai zong ka ten caan um la, tiva zong ka kal caan um la, a ngeih zia tu kha ka thian piak deuh timi kha hmasa bik ah chim ka hun duh. Tuzing ah nan sinah hi bantukin caan ṭha a ka petu mino ka ṭuantu hawi, mino EC upa nan zate le mino na ka hin mino ṭha tampi lakah keimah bik cem zong caan nan ka pek caah hmasa bik ah kai lawm tuk timi kha chim ka van duh. Cu lawng hmanh si loin ka zawn in kanmah EC chungah senior lei dong kan i neihmi kan tu le tampi na keimah thengmang nan ka thiah tikah hin kai lawm taktak timi hi chim ka duh. ZCC biang ka rak phanh tikah hin Pathian nih hin hman hrimhrim a ka duh timi hi ka lung chungah a um. Ma cu te cu zei ka si ti si ahcun ZCC ka rak phanh tikah hin keimah ka minung sinak ahcun university te ka kai lio ahcun nungak sawng ah kal in hla ka sa ko. Mah hla ka sak lio kanmah minung sinak kan hlasak kan rak thiam ngaingai. I caan saupi chung Malaysia ka um tikah Pathian nih hin kai hlat taktak keimah hi. Kai hlat tik ZCC chung ka van rat tikah a thar Pathian theihnak caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat. Tuzing caan ah chimchap ka duhmi cu zei a si ti sin ka rianṭuantu hawipa nih voikhat ah amah cu Pakistan mi si, Muslim Muslim mi si. Ma cu pa nih kan i daw tak a ka dawt tak ve kan puai lio zong ah a thlak pi sin ah rak ra. I a ka timi cu voikhat bia kan i ceih i kan i ceih duahmah lio ah Mirang kan bawipa pakhat a ra i zu na ding maw ti kha ka hal. Ka ding ka ti. Ka ding i mah Pakistan pa cu Khrihfa lawng si lo. Muslim bak a si ko mi nih zeitin hla ka ti ti ahcun you are the bad Christian a ka ti. Mah khan a ka chawn duh ti lo. I tuchun ni ah ka lung a fak taktak. Mah khan kan nukum tiang kan zu biatak tein ka ding nain kha a ka ti hnu in zu din hi a hrial bang ka hrial. Pathian a thei lomi minung hmanh nih you are the way Christian an ti tikah Pathian a thei lomi minung nih Khrihfa sami minung cu ṭha tuk in an kan hmuh. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan tling kan tlak lo buin Pathian nih an kan cohlang. I tuzing ah ka chim duhmi lei ah van kal ning law keimah cu phungchim lei cu ka thiam lo taktak mi si. Phungchim bia cu chim ding zong ka nei lo. Thawngṭha bia ti tik zong keimah nih thawngṭha bia kan phorh kho hna lo. Sihmanhsehlaw keimah nih ZCC ka um chungin ka tonmi tete chung ka mit hmu ah macu deuh sisi macu deuh sisi lo timi he chim khawh kan i zuam lai. Kan secretary pa nih ni 15 bia kan hmazar kan then tikah khan a reng khawh chung ka kal lai, tawi khawh chung tawi chim khawh ka van i zuam lai. E tuzing ah nan sinah bawmhti dingah Bible Cathiang kong ka duhmi cu Rom a ngan 10 mi 15 Thawngṭha a chimtu hna ti cu a va daw dah si lai. Hi tuzing ah chimmi tlangtar ka duhmi cu kan sulhnu ka nih aa dawh maw ti hi chim ka duhmi si. Kan sulhnu ka nih ka ti tikah kan sulhnu ka ti tikah mino hna cu sulhnu kha kan theih sual lai lo caah Baibal kan hlan caan no no cawng no cawng kan no cawng ka zoh than hna usih tinak ka si ko. Kan hnu lei ka zoh than hna usih tinak ka si ko. Tuzing ah mino lei in kan kal colh ko ning law kan sulhnu kan ti tikah mino i kan sulhnu nehhnu cu kan ngakchiat lio caan te khi a va si hnga. Nangmah kha ka chim duhmi a si lo, tuzing ah hin nangmah ka chim duhmi si lo, mah lio caan te ka chim duhmi si lo, kan ngakchiat lio caan te ka chim duhmi si lo. Atu ah hin kan no tuk kan ti lai. Nain minung kan si bang le caan ai thleng bang kanmah zong nikhat khat ah cun kan thleng ve te hrimhrim lai. Cu. Cucaah hmailei ahcun kan nu le kan pa dirhmun kan rak dir ṭhan te lai mino hna. Khi tikah nu le pa dirhmun na rak phanh tikah na nih nu na no lio caan ah na nih nu nih ai dawh taktak maw timi kha kan rak cuan ṭhan te hna lai. Hmailei kum 40, kum 50 na va si tikah na nehhnu cu atu caan nih khi a va si. No hna kan nehhnu atu lio kan caan hi a si te lai ko. Cu lio ah kan no lio caan ah kan ruahnak, kan sining, kan zeizong vialte Pathian sinah i pe hna usih. Kanmah duhnak kal ti hna usih, no hna. Khi tikah nangmah nih na rak zoh ṭhan tikah nangmah nih ka nu hi aa dawh na ti lai maw? Mino hna, a bianabia ah mino hna choir kan cawn tikah choir kan cawn tikah kan theih ngaimi hna inn ahcun inn dum lo hna kan chuak sual maw? Kan theih huaha lomi hna inn ah Chuak lo nunnak hna kan um sual maw? Thleidannak thinlung te hna kan ngei sual maw? Makhakha Pathian ai lawm ko lai maw? No hna ṭha tein khua fak piin ruat ṭhan tuan hna usih. Asiloah mino cawlcanghnak kan um tikah minung aw sawhsawhnak men ah chuak in amah Pathian thangṭhatnak ah chuak duh lo hna kan um sual hna maw? Mino hna i ruat ṭhan hna usih. Cuticun tlawmte lawng kan chuak fawn tikah thleidannak lungput hi Pathian zong nih a duhmi hrimhrim si lo mino hna. Zeisi lo cu thleidannak kan nei ka ti tinak si lo. Choir kan cawn tikah pakhat le pakhat inn khat le inn khat kan kal tikah mino he kan duh caan ah lungtho kan hmang. Mino caah lungdeng kan hmang. Makha nei ko hna usih timi hi tuzing ah chimchih kan duh fawn. Pathian zong nih a duh taktak hngami thil zong a si lo mah thil kha. Pathian nih hin minung kan sining cio in thleidan lo, an kan thleidan an kan thleidang lo dakaw. U le nau, mino ka hawi le ka ṭuan ka hawi le mino ka hawi lo rual hna. Kanmah duhning kan i thim tikah kan thin a thun bia ka chim tikah phundang bik in ruat hlah law keimah lila zong si ko. Rian kan ṭuan tikah kan thin ha cak tein a tawi sual maw? Pathian kan philh sual maw? Ut hna kan hmang sual maw? Amah cuticun a ka ti, cuticun a ka ti tiah mino chungah un hna kan hmang sual maw? Makhakha hmailei kan nih hnu caah zoh dawh ummi thil a si sual la maw? Makhakha ruat ṭhan hna usih. Rem caan kan cu cang lo maw mino hna? A pahnihnak ah chimchap ka van duhmi cu nu le pa hna hmuai ah kan si lai. Nu le pa hna nan sul hnu rak zoh ṭhan hmanh usih. Nan fale nan kan cawnpiak tikah hin nan lung a si maw i check ṭhan hna usih. Nan fale nan rak kan cawnpiak tikah hin thlacam hmasat loin ṭha hna seh ti hi nan kan duh sual maw? Nu le pa hna check caan an cang lo maw? Mi cheukhat kan nu le kan pa hna thlacam hmasa loin cuticun um lo tiah kan fapa kan fanu kan vua sual hna maw? Makha Pathian duhmi thil si maw? Fakpi in ruat ṭhan hna usih. Nu le pa hna, ZCC Khrihfabu zong a rak i thawk ah thlacamnak an thawk. Thlacamnak an thawk a rak si. Ani hnu kan rak zoh ṭhan tikah cun thlacamnak an thawkmi Khrihfabu a rak si bantukin tuchun ni ah Khrihfabu ṭha, mi nih theihmi, mi nih bochanmi Khrihfabu kan rak si. Zeiruangah tiah cun kan rak thawknak hram a ṭhat tuk caah, kan sungbu a ṭhat tuk caah tuchun ni ah mi nih bochanmi Khrihfabu kan si hi i lawmhpi ding a si lo maw nu le pa hna? Kanmah minung thiamnak in hi vialte mi nih bochanmi Khrihfabu kan si khawhnak hi kanmah thiamnak pakhat hmanh ai tel lo, Pathian thawng lawng a si. ZCC bu zong nikhat hnu nikhat a ṭhangcho i rianṭuantu te zong a chung ah tampi kan um. Kanmah le kan rianṭuannak cio ah pakhat le pakhat, minung pakhat le pakhat respect i pe hna usih timi kha keimah ani zong chimchap ka van duh rih. Cutin respect kan i pek si ahcun rian a fate si zongah a nganpi si zongah lungtho tein kan ṭuan kho hna lai timi kha chimchap kan duh. A donghnak ah chim ka van duhmi cu a luan ciami kan nukum ah khan mino mithum tlang pumhnak ah biatawi chimnak soft speak an ti an ka chimter i pakhat kal nupa te zong si ZCC zong kan i thei tuk lem hna lo. Mah lio ah ka rak chimmi cu ka title ah tlangpar ah ka rak chimmi cu hrukrual khat cu teinak a si timi ka rak chim. Mah cu lio ah ka chim duh bikmi cem cu zei a si ti si ahcun ZCC mino hna kan hruknak lungkhat ah lungkhat ah hruti hna usih law thingkhat ah dirṭi hna usih timi kha ka rak chim duh si. Zeiruang ah ka chim ti si ahcun hmailei ah ZCC Khrihfabu kan dirmi kan nun kan nunnak tikah a luan ciami kan nehnu kan rak zoh ṭhan tikah ah khati khan kan rak si timi kha ṭhatnak lei ah rak chim kho hna usih timi kha chim rak duhmi si. Cun kan caan kan upat i Pathian kan ṭihzah i a rian kan upat a si ahcun kan sungnu ah a chia hrimhrim lai lo. Kan sulhnu kan i dawhter i zuam hna usih tiin tuzing ka bia ka donghter. Cun mah sermon ka kawl lio ah hin Pathian nih thla ka cam lengmang i Ethiopia nih khan meeting an tuah zan ah khan a ka chim i thawng ka chim na sala a ka ti tikah khan ya keimah cu nan ka thiah ka ti ti ngam colh lo. Zeiruangah cun kan puai lo si meeting kai ko lo tikah meeting kai lo mi cu an tuahmi paoh kha kan zulh ding si ko ka ti. Thla ka cam. Rian ka ṭuannak zongah thla ka cam. Sermon ka tuah, chet tiah thla ka cam. Khi lio ah ka lungchung rak chuak ning cu rian kaltak Pathian hna he thla ka ngai lengmang mah a rak chuakmi cu thil uk te in sakmi kaltak hrim hlah timi kha ka lungchung ah rak chuak ve. Mah kha ka rak sak lai, cun ka bia ka rak dong te lai. Ka sa ding ding ah chinchin sawm ding ah. Kei cu Bawipa santlai lo mi ka si. Na caah tuah khawhmi ka ngei lo. Zohchunh awk tlak in na nung kho lo. San ka tlai lo ka chanbau tu Bawipa. Vawlei lei ah cun thil vialte nakin kan duh kan dawt kan tleichan deuh Bawipa. Na duh bangin ka hmang ka nunnak hi ka kaltak him hlah mu. Micheu nih an vailam put duh loin vawlei nomnak par tlan hmanh hna seh. Zeizong te duhsin in maw Bawipa, sul kan duh peng ka bawm peng mu Bawipa. Vawlei lei ah cung thil vialte nakin kan duh kan dawt kan tleichan deuh Bawipa. Bangin ka hmang ka nunnak hi ka kaltak him hlah mu. Dawtnak in ka lungmang tu ka Bawipa. Kan nunnak ngeitu le uktu Bawi. Siangpahrang vialte na siangpahrang. Thihnak teitu minthang cungnung Pathian. Vawlei lei ah cung thil vialte nakin bangin ka hmang ka nunnak hi ka kaltak hlah. Kan zate ca Bawipa nih sunparnak co ko seh.